Tes, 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 satu, dua. Tes, tes. Tes, tes, satu, dua. Tes, tes, satu, dua, tes, satu, dua. Tes, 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 satu, dua. Tes, tes, satu, dua, tes, satu, dua. Sabar hita tene, Bapa Inang. Ada masalah teknis di ruang multimedia. Ya, nanti kan setelah aku katakan, kan baru nanti kan. nang? Songon na laho marambilan Pak ko dijon jadi. Duka. Nah, ima da. Ya. Boleh ikode dua. Tarida. Apa? Link yang di rumah sama ini beda. Jadi ada dua grup ya. Shalom. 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 Semangat, semangat kita nih, buka dalam depan. antusias, terlebih bani lansia, selamat hari Minggu, 19 Desember 2021. Pakon selamat beribadah ma hubanta haganupan na roh hu gereja on, pakon na mandihuti ibadah hun rumah be. Terpuji ma Tuhan Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Na Pansing, na totap mangkaholongi kuria-Ni. Imasuki hita ma Minggu Advent paopatkon. Tapi minggu on, Immanuel, hasomanta do Naibata. Tema kegiatan GKPS 2021, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria masipungkolan pakon masipatubuhan ampa masipardeadean mandompakkon partolon ni goluh. Ase pasirsir hita ma uhurta, buka hita ma ibadahta ibagas na martarima kasih pakon malas ni uhur laho mamuji Tuhan. Ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Jongjong ma kuria. Patahar ma haganupan in, ai domma roh Rajanta in. Mandoding hita Haleluya nomor 27, bait 1 pakon 2. ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, sitongka langit pakon tanoh on. Amin. Marolop-olop anjaha marmalas ni uhur ma ho, ale Sion, ai tonggo ma, na roh ma Ahu marianan i tongah-tongah nima, nini Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata janah Bapa nami na i nagori atas. Pujion nami do Ham, halani na dob isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus paluahkon hanami humbani dosa pakon hamatean. Sondangkon Ham ma bohiMu hubannami, ase lambin sintong panjaloon nami bani Jesus Kristus Tuhan nami. Rajai Ham ma uhur nami, ase marunduk ni uhur hanami marsomba hu Bamu. Jalo Ham ma tonggo nami on, marhitei Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Jalo hita ma hasasapan ni dosa. Ai lang ulang boban ho dosamu bani Jesus, seng salpu be ho maluah. Mandoding hita Haleluya nomor 29, bait 1, 3 pakon 4, bani bait paopatkon, jongjong ma kuria. hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei hubani haganup jolma. Isuruh Ham rohanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma, songon panjaloonMu hubannami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paida-ida bohi ampa sintondor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolot-molotan ni halak halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhurMu mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogohi Ham ma hanami ase sisada uhur, laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoranMu. Patalar Ham ma kuasa ni holongMu hubannami, pakon bani hasomannami, na lape mananda Ham. Ase lambin tanda janah iahapkon hanami holongMu na lang paida-ida ise pe i lobeiMu. Sorakkon Ham ma TonduyMu na pansing bannami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran hanami marpansoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amin. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do AnakNi na sasada in iberehon, ase ulang mago ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Terpuji ma Tuhan, domma isasap Tuhan dosanta in. Mandoding hita Haleluya nomor 26, bait 1 pakon 4. Bani bait 4 on, jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh Siparimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria sanggah pe hariaran, marhitei Tonduy Napansing, manaron parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh siparimbang. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Na Pansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsauran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni uhur, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima doding, kita saksian lansia. Domma roh Jesus simada puasa, iruntas do ganup hurumani. Mandoding hita use, Haleluya nomor 419, bait 1, 2, 3, 4. Salom banta ganupan. Horas. Selamat Minggu Advent paopatkon banta ganupan. Sonai homa orang tua nami, hasoman nami na i rumah. Selamat hari Minggu bani nasiam. Ya, sonari tangar hita ma penegasan warta jemaat bani Minggu 19 Desember 2021. Na parlobei, himbauan buat haganupan, halani corona lagi salose, totap ma patuhi hita prokes 5M. Makai masker, mencuci tangan, menjauhi kerumunan, menjaga jarak, pakon mengurangi mobilitas. Na paduahon, tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan do niombah ni kuria on, ai ma Roni Ondra, parurian Batambak, niombah ni Bapa Sahman Hubaondi, Inang Masna Maringga, pakon tunangan ni Peti Bera Sipayung, niombah ni Bapa Jason Sipayung, Inang Rosemary Borunsang, hun kuria GKPS Sianturi, Resort Sibangun Maria, ipamasa bani Selasa, 21 Desember 2021, GKPS Sinar Naga Maria, pukul 9 WIB. Sidea do manjalo parbadanan bani ari Sabtu, 11 Desember 2021, di GKPS Sianturi, Resort Sibangun Maria. Patoluhon, partompoan pangapohon kuria. Sihol iadongkon do partompoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading Bapa Sintua Jalon Sipayung, ai ma hubani Inang Sintua Oda Sumbayak keluarga. Iadongkon sadari on Minggu 19 Desember 2021, pukul 11 WIB, siluk kaluar ibadah Minggu sampai selesai, marianan i lantai 2, GKPS Sintang pakon Zoom meeting. Paopatkon, pangapohon resort. Na parlobei, hubani keluarga tinading ni Bapa Sintua Japet Sipayung, iadongkon bani Rabu 2 Desember 2021, panorang ni jam 7 malam WIB, ianani Zoom meeting. Paduahon, keluarga tinading ni Sintua Emeritus Jamirlin Simarmata, iadongkon bani Minggu 26 Desember 2021, panorang ni jam 7 malam, ianan ia Zoom meeting. Arap nami haganup majelis pakon ketua seksi ase mengikuti pangapohon resort on. Paopatkon, pandidion na mapansing. Sihol iadongkon do pandidion na mapansing bani ari Sabtu pas Natal, 25 Desember 2021. Jadi bani nasiam orang tua nami, na sihol pandidion niombah, ase mangikuti parmingguan bani Minggu sadari on, 19 Desember 2021, siluk kaluar ibadah Minggu. Paonomhon, tumpuan lansia GKPS Cililitan. Sihol iadongkon do ibadah Natal tumpuan lansia GKPS Resort Cililitan, ipamasa bani Rabu 2 Desember 2021, pukul 10 WIB pagi sampai selesai, ianani gedung GKPS Cipayung. Acara ni ibadah Natal pakon horja na mapansing. Paduahon, maruruk mangan. Arap nami nasiam orang tua nami, na lansia, na dong i gereja on atap i rumah, ase boi mengikuti Natal on. Papituhon, pindah kuria. Sadari on lang itongon be keluarga on jadi jemaat GKPS Cililitan, ai ma Bapak Jason Saragi, kepala keluarga, Inang Santri Purba, pakon dua niombah, Wilda Tisia Saragi, Jepta Aliboi Saragi. Keluarga on pindah hu GKPS Basbolon Distrik 2. Paualuhon, jadwal kebaktian Natal, ujung tahun, dan tahun baru 2002. Na parlobei, ibadah malam Natal, Jumat 24 Desember, masuk pukul 10 WIB. Ibahen do i gereja on pakon Zoom meeting. Na paduahon, ibadah Natal Sabtu 25 Desember 2021, parmasukni 9.30 pagi. Patoluhon, ibadah Natal hari Minggu atau pesta na maposo, ibahen jam 9.30. Paopatkon, ibadah ujung tahun Jumat 21 Desember, masuk pukul 6 WIB, ibahen Zoom meeting pakon i gereja on. Palimahon, ibadah tahun baru Sabtu tanggal 1 Januari 2002, masuk 9.30 pagi, sarupa ibahen i gereja pakon Zoom meeting. Pasiahkon, horja banggal na mapansing. Sihol iadongkon do horja banggal na mapansing bani hari Sabtu, 25 Desember 2021, masuk 9.30 sampai selesai i GKPS Cililitan on pakon Zoom meeting. Paduahon, Minggu 26 Desember 2021, jadi bani dua hari, Sabtu pakon Minggu. Jadi, pon nomor Minggu nasiam hari Sabtu, ulang dapot Sabtu, Minggu pe boi, nomor horja banggal jadi dua hari. Pasapuluhkon verifikasi seksi kategorial, iadongkon do verifikasi seksi kategorial bani tanggal 2, 3 pakon Januari 2022. Waktu panorang jam ni holi gabe ise, ase pakon ijai, ase siap ma halani on baru dapot do info ni. Ai ma tumang banta sadari on, ase masuk ma tonggo sapaat. Tonggo hita. Malas tumang uhur nami Bapa, domma imasuki hanami Advent na paopatkon, boi hanami berkebaktian di rumah-Mu on, sonai do ma nami na i rumah, sonai nami rumah ibadah, di rumah-Mu on, boi hanami malas uhur memuji pasangapkon goran-Mu, boi hanami puji-pujian, terima kasih nami Bapa. Bapa, masih hanami menyembah-Mu, anak-anak-Mu, na laho pasangapkon memuji goran-Mu. Bapa, jolma hanami mangkon dalam sia, inang nomi, pakon kami na etek, tongtong ma hanami sedia bari, karena Ham do sonang na boi memberikan hanami bari. Tongtong ma hanami bani nian ni jemaat, bani panorang Bapa, na berdampak hal corona, tapi tetap do hanami berpengharapan Tuhan, hal-hal Ham do na boi membere gogoh, membere iti nami, semangat Tuhan nami berpengharapan Tuhan. Martonggo ma hanami bani jemaat-Mu, na ulang tahun bani minggu on, malas ma uhur nami Bapa, tambah uhur sedia, sehat sedia, boi sedia mandalani horja na rumah kosmu. Martonggo ma hanami Bapa, bani program jemaat pastor resort. Umpan program ini Bapa, seturut nama, ase boi hanami mangkorjahon ini, umpan kosmu, na dob mangkasi hanami. Martonggo ma hanami, jemaat nami, pemuda, maposo Bapa, masekolah, mangkorja, siap-siap Bapa, nami, tetap beri hanami semangat, masekolah, ase ulang ringkas nami, nami, sonai hanami mangkorja, tetap hanami berkarya, seturut kehendak-Mu Bapa. Martonggo ma hanami bani jemaat nami, membere bagian uhur, malas tumang uhur nami Bapa, tetap ibere Ham pasu-pasu, martah nami sinumpari, dan ma hanami martonggo uhur Bapa. Sonai homa martonggo uhur nami Bamu, bani panggi nami, Bapak Sintua Martinus Tamrin Saribu, sedang dirawat rumah sakit Cawang, jamah Ham Bapa, Ham do mamboto aha na boi ni, ase Ham ia Bapa ijai, pamalum Ham ia Bapa, ase boi hanami marminggu ia ianan on, ase malas uhur hanami sinumpari. Martonggo ma hanami Bapa bani jemaat-Mu na rawat jalan kuliah di rumah, ai ma Rahel Manalu, Bapak Erik Sinaga, Bapak Agus Marmata, Inang Sintua Adina Bos Marmata, Inang Ramina Purba, Bapak Sintua Wanto Purba, Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapak Tuahman Pasaribu, Bapak Opsimus Marmata. Yakin janah porsaya do hanami Bapa, domma ihasomani Ham sidea sigenep tambar tangan sidea, keluarga, ihasomani sidea, in ma hite-Mu na laho pamalumkon masa pemulihan sidea, ase boi hanami marmalas uhur Bapa, laho marayakkon Natal pakon tahun baru na laho Bapa. Bapa, haganup tingting, haganup rencana na dob ibasa hanami, na dob itangar hanami, saturut kehendak-Mu Bapa, ase boi mardalan haganupan romban harosuh-Mu. Bapa, sihol ma hanami laho manangar hata-Mu, na manjadi bani Bapa Pendeta nami Emos Purba. Pakei Ham pikiran nami Bapa, ase boi hanami mandalani aha pe holi hata-Mu na dob nami, in ma na dob isuluh perlan nami, na laho mandalani hari-hari nami siganup ari. On ma hanami Bapa, domma sihol laho manangar hata-Mu, na dosa pargalakan hanami bani panorang on, salpu Ham Bapa, ase gabe hanami manjalohon pasu-pasu na dob nami. On ma hanami, jalo Ham ma tonggo nami on Bapa. Amen. Boru Sion, megah ho, megah ho Jerusalem. Ai na roh do Rajamin, siboan dame Rajamin. Paima itangihon hita ambilan na iboan Bapa Pandita Enos Purba, mandoding hita Haleluya nomor 312, bait 1, 2, 3, pakon 4. Dame ni Naibata na mangantasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Jesus Kristus Tuhanta in. Amen. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, parlobei au mangindo maaf, sihol mambuka maskerku. Memang au domma divaksin dua kali, anjaha das bulan sonari, puji Tuhan sehat ope. Jadi, khusus teman-teman sama, apa itu ya, apa itu, boi do buka masker ini. Ini anggo kurang nyaman kalau kita buka sama gelah ini. Jadi, mohon maaf, terus memang izin ma hubani nasiam membuka masker. Terima kasih ma. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Naibata banta bani minggu Advent na paopatkon, ma minggu Advent na parpudi banta bani tahun 2021 on. Ibuat humbani buku Nabi Jesaya, bindu 7, ungkap humbani ayat 10 das hubani ayat 16. Hubasahon ma hubanta, sonon ma hata ni Tuhan na tarsurat ijai. Dob ai nini Jahowa ma use bani si Ahas: Pindo ma bam sada tanda humbani Jahowa Naibatamu, hun nagori toruh na bagas, atap hun datas humbani ianan na gijang. Tapi nini si Ahas ma: Seng mangindo ahu, anjaha seng ra ahu manlajou Jahowa. Dob ai nini ma: Tangar ma ale ginompar ni si Daud. Maotik do pangahap nima manlajou jolma, gabe sihol lojahon nima age Naibatangku? Halani ai bereon ni Tuhan sandiri ma bannima sada tanda. Tonggor ma, boratan ma sada anak boru, anjaha tubuhkononni ma sada anak, anjaha bahenonni ma goranni Immanuel. Pantega pakon manisan do sipanganonni, paima ibotoh mangulak na jahat ampa mamilih na madear. Tongon, paima ibotoh mangulak na jahat ampa mamilih na madear, tarulak ma nagori ni raja na dua ai, hinabiaranmu sonari. Ai ma dasni. Horas ma hubanta ganupan. Hita ganupan na martumpu marhasadaon ibagas Tuhanta, tongah-tongah ni rumah ibadah on. Sonai homa age hubani nasiam, hasoman sahaporsayaon nami, orang tua nami, haganupan, na riap hita marhasadaon beribadah, atap pe nasiam hun rumah nasiam be. Terima kasih bani Tuhanta. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, tema ambilanta, hata ni Tuhan banta bani panorang on, ai ma Immanuel. Anjaha arti ni Immanuel, ai ma Naibata hasomanta. Hasomanta do Naibata. Ai ma arti ni Immanuel. Sama soman, berita malas ni uhur banggal do on hubanta ibagas na mandalani goluhta on. Anggo sirsir do Tuhanta ai, gabe hasoman banta. Botoh hita do tongah-tongah ni goluhta on, bagas hadirionta sehari-hari, sonai homa bani haganupan horja na ihorjahon hita, pakon pahara-pahara peristiwa-peristiwa na terjadi bani goluhta on, Sebagai halak na mandalani pargoluhon i tongah ni dunia on, mungkin hatahononta, bahatan ma ai na ibagas bage-bage hamaholon tene. Bahatan ma ai ibagas bage-bage paruntolon, perjuangan. Perjuangan juga itu memerlukan, ya, semangat, anjaha palojahon diri do ai homa. Anjaha ibagas haganupan situasi sisonai ai, roh hata ni Tuhan hubanta sonari, paboa Ia sirsir mardalan rup pakon hita. Nongkan ai husobut, barita malas ni uhur do on banta. Mase? Halani anggo marguru hubani hata ni Tuhan, adong do na ihatahon, anggo Naibata do hasomanta, ise ma imbangta? Lang ai do? Sedo na mangkatahon ibagas goluh on hita manorih-norihi imbang, suka mencari-cari musuh, lawan, tapi na sihol iondolhon ijon ai ma, sonaha pe na roh hubani goluhta on, sonaha pe beban-beban ni goluhta on, sonaha pe halojaon sitarononta, haganupan ai marhasoman Tuhan, tarbahen hita do manjampung ai, mandompakkon ai. Ase targoran do hita na ija mardalan rup pakon Tuhan, jumpahan hasintongan hata ni Tuhan na mangkatahon, segala sesuatu dapat kutanggung bersama Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Anjaha ibagas ai targoran do hita homa sebagai halak na marhamonangan. Lang jolma sitalu-talu halak anggo marhasoman Tuhan do ia mandalani goluhni. Tapi goluh na marhamonangan ma na tongtong jumpahan bani goluhni on. Nasiam hasoman, halani ai do, barang aha pe na terjadi bani goluhta on, halani goluh na marhamonangan do hita sasintongni marhasoman Tuhan, gabe manumpak ma ai hubani na madear, bani sagala na marholong ni uhur bani Naibata. Ai do homa na ihatahon hubanta age bani Roma 8 ayat 28 ai tene. Tapi perlu do iruji-ruji hita on, ai sonaha do pandita manumpak hubani na madear, anggo pusok ni uhur do na hutaron sonari. Atap na magouan do au bani na huhaholongi, misalni sonai. Boi do sonai sungkun-sungkun kan? Ai sonaha do manumpak hubani na madear ai? Nini hata ni Tuhan mangkatahon hubanta, ibotoh hita haganup do manumpak. Berarti segala sesuatu. Dan itu adalah firman yang benar, kebenaran. Tapi pertanyaan kita, bagaimana itu bisa kita yakini, kita imani? On pe sada masalah do on hubanta. Nasiam hasoman, ibagas bage-bage mungkin pertanyaan-pertanyaan na sonai, na lang ope boi ibalosi hita ibagas goluhta, sahali nari hata ni Tuhan banta bani panorang on, paboa Ia sirsir do mardalan rup pakon hita. Aha do artini ai? Anggo ibagas Tuhan tarbahen hita do haganupan margogoh ibagas mandalani goluh on, pori ham sonari ibagas pusok ni uhur, tarbahen Tuhanta ai do laho mangapohi uhurmu. Pori ham sonari ibagas na galek, tarbahen Tuhan do laho mambere gogoh hubamu, mampargogohi ham. Pori ham sonari halani golap ni paruhuranmu, halani na masa ibagas goluh on, lang ibotoh hita laho mandalani huja do pardalanan ni goluhta on, tarbahen Tuhan do laho paliharhon dalanta, bahkan patuduhkon hubanta aha ma sidalankononta bani goluhta on. Sonai ma haganupan bani paharan ni goluh on. Bahkan age ibagas na mangkorjahon tugas tanggung jawabta bei, anggo marhasoman Tuhan, lobih-lobihan do gogoh, lobih-lobihan do hapentaran, lobih-lobihan do age panorangion bani uhur pakon pikiranta, ibagas na mangkorjahon tugas tanggung jawabta i tongah-tongah ni dunia on. Tapi nongkan ai tene hatahononta ma, anggo sonai do Tuhanta ai margogoh laho mangurupi hita bani haganup na masa bani goluhta on, mase ma maningon marsitaronon hita? Ai lang mahakuasa do Ia. Marhasoman Ia, na madear do ijalo hita. Ia sekalian ma namin, ulang pala jumpahan be bage-bage paruntolon banta. Kan dearan ma sonai, lang sonai do. Enak kan kalau seperti begitu? Tapi nasiam hasoman, sihol hatahononku hubanta, memang domma bagian ni goluhta on. Anggo hata ni halak, lang tarbahen hita padaohkon humbani goluhta on bage-bage sitaronon. Ya, memang sura-sura ni Tuhan parlobei lang itompa hita untuk marsitaronon, lang. Anggo idingat hita waktu panompaanna hita manggoluh i Taman Eden ai, jolma na parlobei ai, kan marsonang-sonang do ia. Daoh do humbani sagala parmaraan, lang nai do. Tapi ya ai ma, domma terjadi na lang boi tarjuah hita. Hita jolma on do gati na mambahen hita gabe marsitaronon ibagas goluhta. Ya halani kesalahanta, halani dosanta, pakon na legan ai. Ai ma na parlobei na boi iarusi hita. Anjaha lang adong humbanta na boi hatahonon, au lang jolma pardosa au. Adong barani hita mangkatahon ai? Lang adong tene. Jadi anggo haganup do hita gabe pardosa, arusi hita ma rupeita sitaronon do buah ni hadosaon. Ase lang tarpadaoh hita ai humbani goluhta on. Tapi pandita, au domma martuhan au, domma hubotoh isasap do dosangku. Amen. Isasap do dosanta haganupan. Anggo sonai mase lang, mase tong jumpahan sitaronon ai bani goluhta? Sama soman, ai lang kassa humbani hadirionta roh homa sitaronon dah. Humbani halak na legan, boi do roh hubanta. Humbani aha pe na terjadi i tongah-tongah ni dunia on, boi do parohkon sitaronon hubanta. Kadang-kadang lang tararusi hita ai. Tiap hari hita mardalan bani sada dalan, pagi kita mau berangkat bekerja, semuanya aman-aman aja, besok juga begitu, lusa juga begitu. Suatu ketika kita di jalan yang sama. Hape tiba-tiba adong ma halak, na lang binoto aha na ipikirin na sonaha goluhni. Tiba-tiba hita itabrak. Hape hita i dalan na sintong do hita. Lalu kita kena celaka. Ai ise mambahen ai? Dirinta? Domma mardalan kita ibagas na dear. Jalan kita jalan yang benar. Kita mengikuti semua petunjuk-petunjuk. Tetapi terjadi juga yang seperti begitu. Jadi hatahononta ma, paboa i tongah-tongah ni goluhta on, lang tarbahen hita lang mandompakkon bage-bage na masa na boi parohkon sitaronon banta. Tapi ijon do tong. Ulang titik ijai, anggo titik ijai memang frustrasi kita ini. Kalau kita mengatakan, wah, goluhta on selalu berada di bawah bayang-bayang penderitaan, kematian, dan seterusnya itu. Titik. Ya, pusok ma uhur, lang nai do. Borat ma pardalanan ni goluh on. Ai, mungkin ninta ma, emang aha pala hita manggoluh. Lang titik ai, Koma dope ai. Halani adong do kelanjutan ni ai, kelanjutan ni ai ma sonari na perlu gabe sijolomon banta. Aha ma ai? Age pe, age pe, on ma tong. Age pe maningon idagei hita sitaronon sisonai atap aha pe ai, songon na isobut nongkan ai Immanuel, lang ai gabe hasautan ni akhir ni goluhmu, goluhku. Bukan penderitaan itu akhir hidup kita, bukan. Tapi kita diproses oleh Tuhan di tengah-tengah situasi yang demikian untuk bisa menjalani kehidupan yang lebih baik lagi dalam hidup ini. Halani ibagas sitaronon ai, margogoh do Tuhan laho pataridahkon kuasani hubanta, laho membangun goluhta on hubani na lobih dear. Halani ai do humbani hata ni Tuhan mangkatahon bani halak na marpangunsagah hubani, na porsaya hubani, kita bahkan bermegah di tengah-tengah penderitaan kita. Karena kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan. Ketekunan itu melahirkan tahan uji. Dan tahan uji melahirkan pengharapan kita. Dan pengharapan kita di dalam Tuhan tidak akan pernah pabadorhon ham. Sedo hatangku ai da. Anggo hatangku do, tongkam ma gelah, nasiam ma gelah. Alang sintong ai pandita. Itongkam sonai, lang botul ai. Lang hatangku ai, anggo hatangku do, ape lang pala barani mangkatahon ai. Tapi humbani hata ni Tuhan do. Age basa hita humbani Roma 5 ai, ihatahon do. Roma 5 ayat 3. Megah do homa hita ibagas hamarsikon. Ah, luar biasa kan? Megah do homa hita ibagas hamarsikon. Ai botoh hita, ihorhon hamarsikon ai do hasabaron. Hasabaron ai mangkorhon hatalupon, anjaha hatalupon ai mangkorhon pangarapan, anjaha pangarapan ai seng parohkon habadoron hubanta. Kan semakin meningkat do kualitas ni pargoluhon na sonai, iya kan? Dia menjadi orang yang tekun, dia menjadi orang yang tahan uji, dan dia menjadi orang yang berpengharapan dalam hidup ini. Dan itulah kekuatannya dalam menjalani kehidupan. Lalu kita mengatakan, ya tetapi juga akhirnya harus mati juga. Mati juga itu bukan kebinasaan. Mati juga, sedo harugian ai hubani halak na porsaya. Hauntungan do ai, ai lang untung do hamatean. Nai do kan? Mase hauntungan? Loja do da goluh on. Halo, loja kan? Banyak kali pun yang harus kita porsan bani goluh on. Jadi anggo das ma panorangni, ihatahon hubamu, marsaran ma ham. Lang pala be loja ham mamorsan haganupan na borat in, marsaran ma ham. Enak do ai? Enak do ai? Enak kali pun. Kalau kita kerja seharian sudah capek, apa yang kita harapkan? Istirahat. Anggo boi namin mulak ma bah, tempat tidur itu enak kali tidur. Dan orang yang sudah bekerja keras begitu sampai di tempat tidur langsung tidur lalap. Kan sonai do? Berarti lang hadorunon hamatean ai. Dia bahkan Ditempatkan di dalam satu situasi yang kita sebut dalam pelabuhan kedamaiannya. Tinggal dia menanti untuk nanti dia dibangkitkan untuk menjalani kehidupan kekal penuh kemuliaan sukacita bersama Tuhan. Ai ma na ialami na marujung goluh ai. Tapi hita, na itadingkon on ope, ibagas pusok ni uhur ma halani berpisah hita pakonsi. Tapi ija do dearan? Anggo sidearan ma na ibere hubani na hinaholonganta, na humbani Tuhan ai, sidearan goluh. Ai lang ai ma na ipasaut hita? Anggo ninta ma misalni, ah, soya-soya ma goluh ni bapa nami ai, domma marujung goluh ia. Soya-soya ma goluh ni anak nami ai, domma marujung goluh ia. Hata ni Tuhan mangkatahon, maharga do bani panonggor ni Tuhan hamatean ni halak na mangkaholongi ia. Ase na utama banta, sedo peristiwa apakah saya berduka, apakah ini persoalan ini membebani saya, apakah kemudian saya meninggal. Lang ai, ai sesuatu yang harus kita hadapi. Lang ai gabe persoalan utama banta. Persoalan utama adalah bagaimana kita menghadapi itu. Dan Tuhan hari ini mengatakan, lang sahalak ham Bapa mandalani goluhmu i tonga-tonga situasi sisonai ai. Lang sahalak ham Inang. Lang ipaturut Tuhanta ai hita julung-julung sandiri mandompakkon ai. Tapi Dia mau campur tangan, Dia mau hadir dan menolong kita. Anjaha lang adong sada pe kuasa hun tonga-tonga ni dunia on laho mangambati kehadiran Tuhan yang akan menolong kita. Lang adong sada kuasa pe. Hata ni Tuhan do mangkatahon, age pemerintah-pemerintah, age penguasa i langit, i toruh, i tanoh, das hubani hamatean pe, lang adong na boi mamutus holong ni Naibata hubanta. Amin. Iya. Anggo lang adong na boi mamutus holong ni Naibata hubanta, itu berarti rencana Tuhan, kasih-Nya, semuanya lah, berkat-berkat-Nya tercurah ma ai hubanta. Ijalo hita ma ai ibagas goluh on. On ma malas ni uhur banta bani Minggu Advent sonari on, na iondolhon nongkan ai, Tuhan mau berjalan bersama dengan kita. Tapi sahali nari nasiam hasoman, seng urah manjalohon hata on. Halani bahat tumang do memang parlajouan-parlajouan. Gari anggo masuk hita hubani konteks ni Nabi Jesaya on, raja si Ahas ai pe, raja ni Jehuda ai pe, lang porsaya hubani hata ni si Jesaya, hata ni Tuhan na mangkatahon, Immanuel, Allah akan besertamu. Lang porsaya ia. Bani panorang ai ia sedang mandompakkon, bangsa Jehuda ai mandompakkon musuh na banggal. Nang secara kekuatan, lang sadia kekuatan ni bangsa Jehuda ai. Anjaha sidea sihol marmusuh pakon bangsa Jehuda. Jehuda ibotoh hita ai ma Israel Selatan ai tene, bani panorang ai. Gobir ma si Ahas ai. Takut dia. Dan takut itu adalah hal yang normal, wajar memang. I tongah-tongah ni hagobiron ni ai roh hata ni Tuhan hubani, marhiteihon Nabi Jesaya, ulang mabiar, ai ma santongni. Halani Naibata sihol do mangurupi bangsani ibagas na mandompakkon bage-bage situasi. Tapi lang porsaya ia, lang tarjalosi hata ai. Halani pikiranni hansa marguru hubani pikiran ni hajolmaon. Lalu dia mencari akal bagaimana supaya dia bisa selamat. Ya udah, dia kemudian berkolaborasilah dengan musuhnya itu, Asyur, ya, raja Asyur itu. Lang ia mau manangihon hata ni Tuhan anjaha manjalo hasintongan ai, rumpakon Ham ma Tuhan hanami mandompakkon na masa on. Lang sonai. Dia tidak percaya kepada Tuhan. Dia percaya hanya kepada kekuatan manusia, pikiran ni hajolmaonni. Halani ai, lang pala piga dokah, Asyur ai pe hancur ma, anjaha sidea pe hancur ma. Ini tantangan, age bani sonari pe, bani goluhta on. Zaman kita ini adalah zaman yang luar biasa majunya kemampuan manusia. Anggo pikir-pikir hita, au lang terpikiri au sonaha ma hamajuan ni zaman on nai ma. Soal hebatni. Songon sonari pe misalni, halani on ma lobei, IT on ma lobei. Ongga terpikiri hita boi sonon hita. Adong maribadah ijon, maribadah i rumah homa, boi sada hita, adong sonai. Nggak bisa kita. Kita bisa satu di mana-mana dengan kemampuan teknologi seperti ini. Dengan segala kemampuan manusia ini kita patut merasa, wah, tercengang. Dan itu realita, itu betul. Tapi i tongah-tongah hamajuan sisonai ai, sai roh ma tong parlajouan ai. Laho marpangunsagahkon hansa hubani gogoh ni jolma. Sai roh ma tong parlajouan ai untuk menjadikan diri kita menjadi orang yang sombong, orang yang tinggi hati, yang menganggap bahwa segala sesuatu, bila segala sesuatu dapat kuraih dalam kehidupanku ini, buat apa ada Tuhan? Tapi hata ni Tuhan pe do mapasingatkon hubanta. Manusia bisa berencana, tapi hasautanni i tangan kuasani do. Man proposes, God disposes. Itu realita juga. Goluhta on sonaha pe kemajuanni, selalu kita berada di dalam keterbatasan, selalu kita berada di dalam keterancaman. Dengan segala kemajuan yang telah dicapai oleh bangsa-bangsa di tengah dunia ini, kita harus khawatir juga. Ini pemanasan global, kalau nggak diatasin ini sebentar lagi ini daratan banyak tenggelam. Halani mencair ma es na i kutub ai, naiklah air laut itu, Jakarta ini pun bisa hilang sekian puluh tahun akan datang. Dan percepatannya itu luar biasa. Bumi ini seperti rumah kaca, rumah mobil ai. Botoh nasiam do rumah kaca maksudni kan. Boi do iahapkon nasiam, misalnya nasiam i mobil, i mobil kan, lang pakai AC i mobil ai. Tutup semua kaca. Matahari masuk, kan panas ma hita i bagas ai. Panas kan? Panasnya itu masuk ke dalam ruangan mobil itu. Tapi panas itu nggak bisa keluar. Lang boi keluar ai, hu bagas hansa, gabe songon na i oven ma hita bani mobil ai, kan sonai ma, ai ma maksud ni rumah kaca ai. Jadi bumi on songon rumah kaca ma, panas matahari itu masuk ke sini tetapi tidak bisa dia keluar, semakin naiklah panas ni derajat i tongah ni dunia on, dan itu menimbulkan bencana besar kepada kita. Sungkun-sungkun masih sonai, ya ini ulah manusia. Ini karena kemampuan kita semuanya memberdayakan alam ini, sumber-sumber daya alam ini semua tanpa batas. Dengan segala kemajuannya, lang tarpatorang au ai, tapi ai ma kesimpulanni, nai ma. Itulah ancaman bagi kehidupan kita. Di tengah-tengah kemajuan ini yang kita mengatakan luar biasa, betul, tetapi juga luar biasa ancamanni hubanta. Orang berlomba senjata. Ya, ibotoh hita ma, anggo sempat ma terjadi perperangan antar bangsa, apalagi na memiliki senjata nuklir. Ai sonaha ma goluhta on. Sedangkan Tahun 45 ai, 30 tahun ma ai, sampai sonari. Bom atom ai luar biasa. Boi tarhatahon ribuan kali kekuatannya, ya, nuklir sekarang ini. Kalau dilepaskan hu tongah-tongah ni dunia on, ya, bois ma hita haganupan. Yang membuat itu siapa? Itu orang-orang pintar semuanya. Lang bahat kalak na boi sonai. Orang-orang pintar semuanya itu. Tetapi dari kepintaran itulah juga menghadirkan bencana i tongah ni goluh on. On ma kontroversi, on ma ironis ni kemajuan ni jolma. Anggo lang pakei-pakei hita, anggo lang sadar hita terhadap masalah ai, situasi ai, hu hamagoan ma goluh ni hita jolma on. Tapi apakah yang membuat kita sadar akan hal itu? Tidak ada lain daripada kalau kita mau dengar-dengaran kepada firman Tuhan. Halani Ia do na mansurahon hubani mungkahni das hubani haujungan ni goluhta on, goluh na madear ibagas goluh on. Tapi sekali lagi, tidak mudah untuk beriman terhadap hal itu. Banyak kali. Tetapi kalaupun kita katakan banyak pencobaan, tiada lain daripada anjuran dari firman ini mengatakan, percayalah. Percayalah kepada Tuhan. Kalau Tuhan mengatakan, bersama Aku engkau akan bisa menghadapi apa pun, percayalah itu. Aha do hataridahan na percaya? Ya, marondos hita hubani. Marpangunsagah hita hubani. Tangi hita hubani pangajarionni. Hagoluhkon hita ma ai ibagas goluh on. Ai ma hataridahan na porsaya, lang sonai do? Anggo ihatahon Tuhan, ham gabe halak na marhamonangan ma torus, yakinlah. Dan itulah yang benar. Lang sitalu-talu hita on. Anggo ihatahon Tuhan, manumpak hubani na madear do ai bamu, yakinlah. Anggo ihatahon Tuhan, engkau akan diproses naik menjadi lebih baik lagi, yakinlah. Lang pala sangsi ham bani ai. Na sangsi do si Raja Ahas ai kan, ase lang saut hata ni Tuhan hubani ia. Tapi kita sekarang dipanggil supaya kita tidak sangsi kepada kebenaran firman Tuhan. Dan Advent bisa berarti teguhkan imanmu karena kita akan mangalo-alo. Lang ai do? Mangalo-alo campur tangan ni Tuhan hubanta. Teguhkan iman artinya bukalah hidupnya, bukalah tangan. Tuhan, terima kasih, on ma au, roh ma Ham, bastu ma Ham, urupi Ham ma au. Anjaha na parpudi sihol hatahononku, age pe sonai lang berarti domma hita terus lang menghadapi masalah be, lang sonai. Tadi kita sudah berbicara bahwa kita pasti akan terus menghadapi berbagai masalah. Hansa age pe ham menghadapi masalah, seng hubani hadorunanmu ai marujung. On do na terutama. Age pe bahat sitarodotku, lang hu hamatean sisadokah ni dokahni ai pardalanan ni goluhku. Tapi hubani hagoluhan na gok hasangapon ai ma goluhku. Janah anggo ibandingkon hita da, au gati do mambanding-bandingkon ibagas hadirionku, ai naha do tongon Tuhan, juak-juakmu, habis bahat marsitaronon. Ibasa Bibel on, haganupan rasul-rasul ai, parmateini pe luar biasa. Johannes Pembaptis ma lobei, contoh ma lobei ai, ai umurni sadia, lang das 33 tahun. Ia domma inubuatkon lo, dinubuatkan dia lahir ke dunia ini dalam pemberitaan hubani bangsa Israel ai. Artinya spesial lah dia. Begitu dia matoras, laho mandalankon horjani, tongkin da sai horjahon ai, itangkap ia, ipenjara ia, akhirnya dipotong lehernya. Wah, ini apa ini yang terjadi ini? Bagaimana ini kita bisa memahami ini? Ia pe ragu ma. Bahkan diutusnya susiannya manungkun hubani Yesus, ai tongon do Ham na sihol ipaima hanami ai, atap adong dope na legan? Yesus berkata, "Lihatlah apa yang Aku lakukan. Yang buta dicelikkan, yang lumpuh berjalan, Semua orang yang dirasuk setan, diusir setan. Tapi yang terpenting yang dia katakan bukan itu. Yang terpenting dia katakan, "Berbahagialah orang yang tidak kecewa karena Aku." Itu yang terpenting. Anjaha hubanta do ai homa. Berbahagialah kita jikalau kita tidak kecewa kepada Tuhan kita itu dalam kehidupan kita ini, halani sitarononmu. Halani aha? Halani sitaronon parsatongkinan do on, Bapa. Parsatongkinan do on, Inang. Lang turus-turus sonokam, lang. Tongon itaron hita do ai, tapi parsatongkinan do on. Anggo ibandingkon hita bani panorang na sihol hita mandalani goluh, sisadokah ni dokah ni ai, ai piga dokah ma umur 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Itu cuman sedetik saja pun. Tapi kalau dibandingkan dengan kemuliaan yang dari Tuhan, ai piga borat ma sitaronon on? Enggak. Tapi ase ulang hansa iampeihon Tuhan ai hubanta sitaronon, Dia mau nyatakan bahwa Dia juga menderita. Halo, kan gati do seorang misalnya komandan kan, maju, maju nini kan, wah prajurit ila tembak, tembak, ia i pudi. Ia ijai do lalap parsitembakan marmatean, ia selamat i pudi. Tuhanta ai lang sonai. Kita disuruh maju ke sana, Dia sudah di depan kita duluan. Tuhan kita itu juga adalah Tuhan yang rela menderita. Menderita, bahkan penderitaannya itu luar biasa. Sampai hubani parmateini, mateini pe madorun, isalibkon Ia. Disiksa Ia, diludahi Dia, dihina Dia. Bukan karena kesalahannya. Mungkin kalau kita masih kita mengatakan, "Ya, bahat dosaku, kesalahanku, mungkin aku layaklah untuk mendapatkan ini." Tapi Dia tidak. Tapi Dia harus menjalani itu. Aha do artini ai? Artini ai mangkatahon, "Au pe da, huahapkon do sitarononmu. Hubotoh do sonaha golap ni paruhuranmu. Sonaha hubotoh do borit ni angkulamu. Hubotoh do ai. Halani domma huahapkon ai," katanya. Jadi kalau Dia, Tuhan kita itu saja mau menderita, lalu mengapa kita harus putus asa karena penderitaan ini? Dan terlebih lagi, di tengah penderitaan itu, kita melihat kemenangan-Nya mengatasi sitaronon ai. Nah, itu yang luar biasa bani goluhta on. Halani ai sahali nari, i tongah-tongah ni goluhta on, nasiam hasoman. Kerajaan Allah itu adalah masalah damai sejahtera, sukacita, dan masa depan yang cerah bani goluhta on. Ai ma rupeita, ai ma rupeimu. I tongah-tongah ni goluhta sonari memang lang tarpadaoh hita bage-bage na boi mamborati paruhuranta. Tapi pos ma uhurmu, na terutama sonari sijolomonta, apakah atau dengan siapakah kita menghadapi itu? Itu yang terutama. Menghadapi itu dengan kekuatan sendiri, ya kalahlah kita. Tapi menghadapi itu bersama Tuhan yang memang sudah rela berjalan bersama dengan kita, maka kita akan kuat. Sehingga pengakuan kita sama seperti pengakuan Daud dalam Mazmur 23 itu, ya. Ai do kan, Mazmur 23 do ai kan tene, age hubasahon tene. Jahowa siparmahan au. Artinya Tuhan yang menggembalakan dia, berjalan bersama dia. Dan kata kuncinya selain dari Tuhan bersama dia adalah seng anjai hurangan au. Age pe mardalan bani lombang hagolapan, seng mabiar ahu. Halani Tuhan do mangkasomani. Itogu-togu do goluhni hubani hapintoran anggo golap ma paruhuranni. Ipahisar do tonduyni anggo galek ma ia. Ipatudu do sampalan na mombur, anjaha itogu-togu hubah parsaranan. Halani ia na sirsir mardalan pakon si Daud. Tuhanta ai sonari mangontang hita, ase ia ma mardalan rup pakon hita. Ra do ham? Ra do ham? Ai ma, ai ma balos ni halak na porsaya. Ra do ahu Tuhan. Rup ma hita mandalani goluh on. Anjaha jalo hita ma sortali hagoluhan ai humbani Tuhanta. Sonai ma, wakil pengantar jemaat nami. Alo, nai ma hata ni Tuhan hubanta tene. Sedo hatangku ai da. Anggo hatangku da age ulang itangihon nasiam. Lang pala soal bangku ai. Tapi anggo lang itangihon nasiam hata ni Tuhan, ya pusok ma uhur, lang nai do. Ya, terpuji ma goran ni Tuhanta. Amen. Martonggo ma hita. Malas tumang uhur nami Bapa manjalohon hata hagoluhan na humbamu. Ipabotohkon Ham do sonari hubennami, paboa sirsir do Ham mardalan rup pakon hanami. Ase lang be tongon hanami mardalan sandiri bani goluh on. Age pe lang tarpadaoh hanami bage-bage na masa na mamborati paruhuran. Ibotoh hanami Tuhan, marhasoman Ham marhamonangan do hanami. Marhasoman Ham margogoh do hanami. Bahkan age pe borat tugas-tugas nami tonga-tonga ni goluh on. Tarbahen hanami do mandalankon ai haganupan, halani lobihan do gogoh na humbamu, lobihan do hapentaran na humbamu, lobihan do holongmu totap na boi iusehon Ham hubani hadirion nami. Seon ma malas ni uhur nami Tuhan, ibagas na mandalani ari pargoluhon nami sonari das hu lobean ni ari on. Ibotoh hanami do homa age das hubani parujung ni goluh nami pe tene, sada malas ni uhur do in bennami haganupan. Songon sonaha goluh nami sanggah idalani hanami dunia on, pasu-pasu do in, hamatean pe pasu-pasu do in hubennami, halani untung do hamatean bani halak na porsaya hubamu. Ase on ma Bapa, na dob ijalo hanami hatamu, pasu-pasu Ham ma in, marhidorat ma in bani hadirion nami marsada-sada. Gabe gogoh ma in, gabe malas ni uhur ma in, gabe damei ma in, gabe panogu-noguon ma in na humbamu hubennami. Ase mulak hu inganan rumah panombahan on, age hasoman nami na i rumah pe, manoruskon pardalanan ni goluh nami, minar ma bohi nami, hinsah ma uhur nami, gogoh ma angkula nami, anjaha tarpuji ma goranmu marhitei hanami. Itonggohon hanami do homa age kuriamu, terlebih i GKPS Cililitan on tene, ganup parhorja, bani pandita na mangidangi, penginjil wanita na mangidangi, PHMJ, majelis, sonai homa age pengurus-pengurus seksi, pengurus-pengurus sektor, guru-guru sekolah minggu, badan-badan atau panitia-panitia pe, haganupan Bapa na idilo Ham, gabe siparugas Bamu tonga-tonga ni kuriamu on, pasu-pasu Ham ma sidea marsada-sada, ambahi Ham haganupan malas ni uhur damei na humbamu hubani sidea, sonai homa sungkupkon Ham ganup na porlu bani pargoluhon ni sidea, ase lambin margogoh sidea Bapa laho manoruskon horja pangidangion, anjaha manumpak pa in laho pauli-ulihon pargoluhon ni kuriamu on, marbagar ibagas haporsayaon, marbagar ibagas parpambahenan na madear. Sonai homa age keluarga ni sidea masing-masing pe, dihut do itonggohon hanami Bapa, maidop ma Ham, Ham ma tongtong na bastu bani haganupan panggulmiton ni goluh ni sidea bei, ase haganupan in Bapa marboi idalani sidea ibagas malas ni uhur na humbamu, anjaha tarpuji ma goranmu. Terlebih ibagas na mandompakkon akhir tahun das hubani na manjalo tahun na bayu, tahun 2021 on, pos uhur nami Tuhan, ibagas ganupan na masa bani goluh nami on, tahun Tuhanlah itu bagi kami, waktu Tuhanlah itu bagi kami, sebab Tuhan yang senantiasa bersedia untuk bersama dan berjalan bersama-sama dengan kami. Tonggokkan nami do mage pagori ni kuriamu haganupan humbani dakdanak na maposo, sonai homa age ganupan orang tua nami pe, lansia, Naomi, pakon haganupan tene pagori ni kuriamu. Tonggokkan nami do bani ganupan parhorjaan nami pe hari lepas hari. Tuhan, na humbamu do ijalo hanami gok pasu-pasu, halani ai tarima kasih ma Bamu. Anggo boi hanami mandalani ari-ari pargoluhon hansa halani idop ni uhurmu do in. Halani ai ondos ma hadirion nami hu Bamu, ase totap ma Ham na bastu, anjaha tarpuji ma goranmu. Diut do pamarintah nami itonggok hanami Tuhan, bani presiden nami, bani haganupan jajaranni pe, pemerintahan das hubani tingkat na terendah, iakuhon hanami Tuhan kehadiran ni sidea sebagai hite na humbamu do in laho patorsahon pargoluhon ni bangsa pakon negara nami on. Ase haganupan na binahen ni sidea Tuhan, manumpak ma in untuk meningkatkan kesejahteraan tongah-tongah ni rakyat bangsa negara nami ijon, daoh ma humbani sagala parmaraan. Ronsi tonggok hanami do age haganupan aparat, baik TNI, Polri, Kapolri kami, juga Panglima TNI dan seluruh jajarannya. Kami juga berdoa untuk Densus 88, BIN, kami juga berdoa untuk anggota DPR, MPR, jaksa, kehakiman, dan seluruh yang Tuhan panggil untuk bekerja di tengah-tengah bangsa negara kami ini. Tuhanlah yang memberkati mereka semuanya. Terima kasih Bapa, inilah doa kami kepada-Mu yang kami bawakan di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, das ma panorang ni hita laho mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14, nini hata ni Tuhan, ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin, ai marharorohan hun Bamu do ganup, anjaha na humbai tanganmu in do na binere nami in Bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tuhanta Raja Rasangap i. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta Raja Rasangap i. Puji ma goran-Ni, Raja Siparmuji. Hosiana ma bai Raja na roh, parmahan na hu surga, marbega ma ho boru Sion, ai domma roh Rajanta. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Puji ma goran-Ni, Raja Siparmuna. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Hita haganupan doding galanganta, Haleluya 340 ayat 1, huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parkiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubennami. Ajari Ham ma hanami ase lambin igalangkon hanami dirinami, pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon, dodingkon hita. Ham Naibata Jahowa Bapanami, banggal ni in holongMu na dob ipatalar Ham bannami, mambahen boi iahapkon hanami idop ni uhurMu na manongtong in. Ajari Ham ma hanami mangkargahon ampa mamake panorang ni goluhnami na pondok on, laho mandalankon harosuhMu. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei Tonduy Napansing, ase talup hanami manjalohon haluahon na pinasirsir-Mu marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, laho ma nasiam anjaha jalo hita ma hata ni Tuhan na mangkatahon, hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goran-Ku. Jalo nasiam ma pargogoh pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Ya, salom ma hubanta haganupan, nasiam hasoman anggota jemaat na maribadah i gereja on, sonai homa anggota kuria na beribadah hun rumah. Parlobei hatahon hita terima kasih hubani Tuhan, sonai homa hubanta haganupan, boi mardalan dear ibadahta, ai ma minggu pinapapatkon. Andohar ma haganupan nangkin ai ambilan na dob itangar hita, ibere Tuhan hubanta gogoh mandompakkon ibani ari-ari ni pargoluhanta. Hanami ijon mewakili PHMJ, sonai homa na melayani sadari on pakon pandita, mangkatahon salam sehat ma hubanta haganupan. Lang boi dope hita marsalaman, jadi hanami mewakili salam sehat haganupan ibani ari minggu on, andohar ma hita ibagas na horas-horas, sehat-sehat, das hubani tahun na roh. Sonai homa tongkin nari salosei ibadahta, baenonta do ibadah pangapohon hubani keluarga tinading ni Sintua Jalpan Sipayung, domma ijon keluarga i, holi jam 11.30 tepat, baen hita ma tong do ijon hita mambaen ibadah pangapohon, hubani nasiam hasoman nami, majelis sektor opat, pasirsir nasiam ma haganupan na marparluan hubani acara pangapohonta i. Jadi terima kasih ma hubanta haganupan, horas ma hubanta, horas, horas, horas.